fi Tudur efo'r pari, dwi'n gweithio swyddog cymunedol ym Mhrestatyn. Nes i gychwyn y siwrne gyda'r Gwasanaeth Ieuenctid Sir Ddinbych drwy weithio rhan amser drwy contract yr urdd, wedyn symud i weithio fatha gweithiwr mewn addysg yn ysgol Glan Clwyd a Mhrestatyn, wedyn gweithio efo'r tîm atal digartrefi, cyn symud ymlaen i'r swydd presennol hyn. Felly, oedd y siwrne, i fod yn onest, yn un eitha dwys a cyflym mewn ffordd, wrth ystyried yng ngyrfa, ond rhywbeth o'n i'n really wedi mwynhau. Gwneud lot o angerdd efo gweithio efo bobl ifanc wedyn, drwy cymryd gyrfa yn Sir Ddinbych hefyd ges i'r cyfle i wneud gradd Masters yn Prifysgol Glyndŵr a wedyn rili edrych ar y crefft ar sut i ymgysylltu gyda bobl ifanc. Mae gwaith ieuenctid yn bwysig oherwydd mae o fel proffesiwn wrach weithiau yn y marn ni yn cael ei edrych fel rhywbeth sydd yn cynnwys chwarae pŵl gyda bobl ifanc, ond mae'n lot mwy iddo fo yna hynny. Mae'n bwysig oherwydd yn aml mae o'n cynnig lle i bobl ifanc ddod a fod yn ddiogel, sgwrsio, dysgu sgiliau newydd. Mae o hefyd yn ffordd gwych o gysylltu gyda bobl ifanc wrach sydd ddim yn rhy hoff o fod fewn lle ffurfiol, boed mewn addysg neu safleoedd eraill. Felly, mae gwaith ieuenctid yn so bwysig oherwydd mae'n ffordd o rili gwrando ar be mae bobl ifanc eisiau wneud, cysylltu gyda nhw fewn ffordd anffurfiol, ond hefyd cefnogi nhw a cysylltu nhw gyda sgiliau cyfleoedd gwahanol. Mae'r amrywiaeth da ni'n cynnig i'r bobl ifanc yn andros o bwysig. Ac yn aml iawn, da ni'n edrych ar topic sy'n wneud efo llawer o bethau gwahanol pwysig sydd yn andros o bwysig i ddatblygiad bobl ifanc, boed yn sôn amdan iechyd rhyw, boed yn sôn amdan iechyd cyffredinol, wrach lles emosiynol. Dwi'n meddwl bod gen i ddawn fel sector i gysylltu gyda'r bobl ifanc yma, gweithio gyda nhw a datblygu nhw mor gorau a sydd phosib. Ond mae'n bwysicach fyth, dwi'n meddwl, oherwydd bod ni'n cwrdd y bobl ifanc yn wirfoddol. Felly mae bobl ifanc yn rhoi di amser yn wirfoddol. Da ni'n mynd deithio nhw bod nhw'n gorfod dod i fan hyn a fan hyn maen nhw'n dewis dod. A mae'n neud y dewis yna, y penderfyniad i ddod i rywle i gysylltu ac i bod yn ddiogel o fewn cymuned yn hynod o bwysig. Felly dwi'n meddwl bod y peth pwysica amdan gwaith ieuenctid i bod ni'n cynnig lle diogel i bobl ifanc ddod i siarad, i sgwrsio ac i ddatblygu fatha bobl.